Şüpheli kimseyi görmedim Bamsal Paşam. Ne oldu ki? Konuşmamışlar. Sen de birilerini görürsen bize haber edesin. Emin olur Bamsal Paşam, emin olur. Tanrı bizi şeytanın kötülüklerinden korusun. İyi. Sen de buralarda çok dolaşmıyorsun. İblisler çarpar seni. Zaten iki büklümsün. Bir de senin peşinden koşmayalım. İçimi bir korku kapladı. Ben Söğüt'e varayım. İyi sen söyle varasın. Haydi atlar. Biz de yola devam edelim. Haydi. Kimsin Hatun? Kimlerdensin? Çoban oğullarından. Babamın emriyle mal almaya geldik. Gece handa kalacağız, sabah da yola revan olacağız beyim. Beyim Osman kendine gelir. Osman'ım. Osman'ım. Allah. Sana çok şükür ya. Yavrum. İyi misin Osman'ım? Ağrınsızın var mıdır? İyiyim baba, iyiyim. Merak etme. Beyim. Akşama idama gidelim diye tutulursa şaşmayasın. Yine ettin deliliğini. Yüreğimizi ağzımıza getirdin oğul. Öyle diyorsun Osman. Ne işin vardı vuruşmanın içinde? Neden tek başına dalarsın eşkıyaların arasına? Sen nasıl vaktinde avdayken anamı zalimlerden kurtardıysan ben de o masumları kurtarmak istedim. Sağ olsun. Bu hatun yetişti de hepsinin hakkından geldik evvelallah. Tebrik Hatun. Ettiğin iyiliğin hakkı ödenmez. Akşama toyumuz vardır. Seni de alplerine de ağırlamadan göndermeyiz. Davetiniz bizim için onurdur. İcabet ederiz. Yiğitliğine diyecek yoktur Osman'ım. Lakin bir daha böyle bir durumla karşılaşırsan evvela kendini emniyete alıp tez babaya haber edesin. Buyruk senindir oğlum. Altlar! Burada vuruşmuşlar. Her tarafta kan izleri var Bamsal Paşa. O vakit Cesetler nerede? cesetler kardeş. Cesetler kardeş. Cesetlere kardeş. Cesetleri sürüklemişler.
Sonra da atları atıp götürmüşler kardeş. Atlar ağırlaşmış. Bu atların üzerinde en az 2 kişi var. Birisi ceset. Belki yalnız değillerdir kardeş. Bakalım. Bakalım bu işin ucundan neler çıkacak. Haydi. Haydi. Tez obaya dönüp Ertuğrul Bey'imize malumat verelim. Eyvallah. Haydi atlar. Atlar. Haydi obaya gidelim. Ne oldu reis? Hamsi'nin dedikleri doğru mu? Yoksa Teokles mi? Ne yazık ki o casus komutan Dragos. Peki Teokles'i getiren adamlara ne oldu? Hepsi ölmüş. Ya Teokles? Teokles ve ailesini götürmüşler. Kim? Kayılar. Cesetlerin birinin üzerinde bulunan oktan anladım. Demek Ertuğrul o yüzden Hamsi'yi yolladı. Neler olup bittiğini öğrenmeye çalışıyorlar. Ahmak herifler. Komutan Dragos. Ya Teokles bildiklerini Ertuğrul'a anlatırsa? Anlatamaz. Benim öfkemden korkacaktır. Onun burada olması sizin için büyük bir tehlike. Eğer sizi tanırsa her şey mahvolur. Olup biteni öğrenmesi için kasabaya adam yolla. Obaya girip çıkan, şüphe çekmeyen birisi olsun. Teokles'e ne olduğunu öğrensin. Sonrasını biz hallederiz. Emredersiniz komutan Dragos. Konstantinopolis'ten beklediğim savaşçılar geldi mi? Akşam gizli yerimizde buluşacağız. Güzel. Şimdi gidin. Ertuğrul daha fazla ayağımıza dolaşmadan bu işi halledeceğiz. Bu bir bilgi hatun. Osman'a saldıran hainler hakkında bir şey dedim sana. Ahaliye kılığındalarmış. Belli ki kendilerini gizlerler. Bu alelade bir mevzu değildir artık bey. Onlara kimi götürdüklerini öğrenebildin mi? Teokles ahvalinden ötürü çok kurcaladı. Lakin kızı bir isim verdi. Dragos. Bu her kimse ona götürülmüş. Bu isimler birini işittiğini söyledi Hatun Bey. Bu isimleri kimse işitmedi. Dragos. Bu her kimse ona bulmamız icap eder. Bu topraklarda yaşayan biri olabilir. Obalarda yaşayamayacağına göre geleceğe tek yer Söğüt Pazarı'dır. Ona göre tedbirinizi alın. Buyurun beyimdir. Söğüt'e gideceğiz. Aileden gözünü ayırmayasın Turgut.
Onlarda değerli bir şey vardır. Akşam toya onları da davet edesin. Gelsinler. Buyurun İskender Bey. Hatunlar. Hele beni bir dinleyesiniz. Akşam otağda toy vardır. Yemekleri yetiştiresiniz. Kuyuya saldığımız ayran tulumlarına çekin gayrı buz gibi olmuştur. Sen merak etmeyesin ana. Biz hatunlarla el ele verir, akşama her şeyi hazır ederiz. Sağ olasınız kızım. Hepinize kolay gelsin. Kuyudan buz gibi su getirdik Aymen Hanım. İçesiniz. Ay evinizsiniz. Buyuruz. Sana da su dökeyim mi ana? Ben istemem. Sen hatunlara verirsin. Tamam ana. Sen de anan gibi marifetli bir kız olacaksın ha? Afiyet olsun. Hoş geldin. Eyvallah. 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 Hoş gelmişsiniz bey. Eyvallah. Hoş gelmişsiniz bey. Hoş gelmişsiniz. Hoş gördük Zangoç. Oo Zangoç. Canı çaldığın vakit. Babadan dahi duyulur sesin. Ertuğrul Bey'imizin sayesinde Turgut Bey, kilisemize onarıp çanımızı yaptırmasaydı Hristiyan ahalinin hali nice olurdu. Ben vazifemi yaptım Zangoç. Sen de vazifeni yaparsın. Sağ ol bey. Sağ ol. Konuşurken niçin yüzüme bakmazsın? Bize efendilerimizle konuşurken yüzlerine bakmamamızı öğrettiler. Kimsen kimsenin efendisi değildir. Bunu böyle bilesin. Tanrı sizi korusun. Siz bizim veli nimetimizsiniz. Eyvallah. Ertuğrul Bey, oğlunuz Osman iyi midir? Yiğitlik yapıp bir ailenin hayatını kurtarmış. Zangoç, Osman'ın da ailenin de ahvali iyidir. Sen Osman'ın ahvalini nereden bilirsin? Söğüt'te herkes olanlara üzülmüştür bey. O eşkıyalar her kimse Tanrı'nın laneti üzerlerine olsun. Küçücük bir çocuktan ne istediler ki? Ertuğrul Bey, Hayrola Mekiz? tefecilerin kim olduğunu öğrendim beyim. Kimlermiş? Pazardaki 3 tüccarmış beyim. Koynumuzda beslediğimiz adamlar bizim töremizi çiğner öyle mi?
beslediğin yılların dişlerini daha tatmadın Ertuğrul. Daha tatmadın. Buraya gelene kadar onca pazar gezdik. Hiç bu kadar kalabalığını, bu kadar zenginliği görmedik. Bereketliymiş maşallah. Her zaman mı böyledir? Yaz kış hep böyledir. Her taraftan kervanlar ve tüccarlar gelir. Her tarafta pazarlar kan ağlarken buranın zengin, bereketli oluşunun bir sırrı var mıdır? Bunun tek sırrı Ertuğrul Bey'in adaletidir. Kimsenin hakkını kimseye yedirmez. Tanrı diyorsun. Eyvallah. Bir ay sonra faiziyle geri vereceksin. Bu kesenin içinde ne var? Nedir bu dedim tüccar? Altındır beyim. Tefeciden borç alırım. Faizli borç almaya mecbur ettiler bizi. Şimdiye dek kaç tüccarı, kaç köylüyü tefecilik edip borçlandırdınız? İhtiyacı olan herkes ihtiyacını görsün diye borç veririz Ertuğrul Bey. Biz sadece ticaret yaparız beyim. Senin yaptığın doğru değildir. Kimsenin bu oda çöküne borç vermedik. Kendileri gelip bizden borç istediler. Düşmüşe bir tek bedel siz attınız öyle mi? Onu biz değil. Uç beynini yaptığınız devlet bu hale getirdi. Oğulların istediği vergiler yüzünden ticaret ne hale geldi görmez misiniz Ertuğrul Bey? Tarlada, merada, pazarda işler durma noktasına geldi. Herkes borçlu. Biz iyilik ederiz. Tefecilik edip borçlandırdığınız tüccarların fakir fukara köylünün malına mülküne hayvanlara çökerek mi edersiniz bunu? Yeter. Yeter beyim. Vurma. İndi deyin bana. Bunca insanın kanını sömürecek altını nereden buldunuz? Bu işe karışma Ertuğrul Bey. Bu işin altından kalkamazsın. Bu iş senin, o bana. O dağına kadar uzanır. Bey müsaade et. Her şey istediğimiz gibi gidiyor efendim. Ertuğrul herkesin içinde rezil olacak. Bu daha başlangıç Tarım. Bu daha başlangıç.
bilmez misin? Baba, elimdeki altını bunlara verdim. Verdim çünkü ticaret yapıp daha fazla altın kazanmak istedim. Lakin bunların tefecilik ettiğini bilmezdim. Sen elindeki altını ticaret yapmak için bu soysuzlara verdin. Bunlar da daha fazla kazanmak için tüccara, köylüye faizle verdiler. Sen bu kazancın haram olduğunu bilmez misin? İnan bu adamların tefecilik ettiğini bilmezdim baba. Nasıl bilmezsin Gündüz? Nasıl bilmezsin Gündüz? Sen kazancının helal mi, haram mı olduğunu bilmeden nasıl alırsın? Baba ben... Sakın bana baba deme. Yıkıl karşımdan. Gündüz geçti beyim. O itlerin tefeci olduğunu bilmeden bu işe bulaşmıştır. Öyledir ya beyim. Gündüz arslan gibi yiğittir. Atların hasıdır. Öyle bir şeye tevessül etmeyecektir beyim. Oğullarım düşmanların türlü hilelerini öğrenerek büyüdüler. Düşmanların yalnızca cenk meydanında kancıklık etmeyeceğini savcı da Osman da bilir. Nasıl olur? Nasıl olur da benim Alp oğlum Gündüz bunu bilmez? On yıldır Moğolların tahakkümüne, zorbalığına rağmen Söğüt ahalisini ihya ettim. Onları korudum. Gözettim. Düşmanların bizi içten içe çürütmek istemesini anlarım. Lakin kendi öz oğlumun bu hale düşmesine katlanamam. Körlüğünün altına tamah eden zayıflığının bedelini ödeyecek. Beyim, bundan gayrı o 3 tefeci pazarla ticaret yapamayacaklar. Bir daha olmaması için gerekeni yapacağız. İndi mi aydın artık bey? Bundan gayrı gözünüzü kulağınızı dört açın. Buyur beyimdir.